Pom quav tsis na, ces rooj huv. Los txhom nyob ntses kuv saib. Ces rooj tiag. Tuav kuv txhom koj saib, tuav kuv txhom koj saib, thaij kuv, kuv txhom koj saib. Ces rooj tiag tiag, tsis muaj tsis rooj tshaj no li. Npaum ua xua, npaum xov xua nplej na. Rooj tiag. Dej no ces rooj tiag, tos tus no, npliag mus yos. Laib 10 tawm tus, 30 tus li. Hu luaj no. Pas xoom. Cov no rooj tiag. Laj laj laj. Tsis tau laj, rooj tiag tiag li. Koj niag kuv mam hu koj saib. Ua yus, los txwj los neeg pom ces laib txhom ces coob tiag. Ua yus, ua yus, ua yus, ua yus. Nqa thoob nqa nab tsaj los, nqa nab tsaj los. Muaj ib los tiag, kuv cia kuv txhom, kuv yeej txhom no. Coob tiag tiag. Tso ib saud koj sab tes tsis tau los. Tov loj loj no. Tov loj loj. Yog nqa lub thoob los no. Nqa thoob los no, los no tuaj, nej tsis paub no tuaj tiag. Los khaws cov no ces tau noj no. Nej me tsis ntse ne. Os piab txwj os piab los 120 xyoo. Thoob khaws. Noj cov no noj tsis tas li, nej tsis tas mus ntau na. Ntshe ces coob li no coob tiag li, khaws kuv cov saud na. Npaum tsaum tshaj 100 leej cov ntiv tes na. Ib co me nyuam pas xoom. Tsis tau muaj ib zaug tias peb pom kuv kom nce coob li na. Tso kiag qhov no, kuv hu tau ntses no los tiag. Coob tiag no. Zoo saib tiag tiag. Me nyuam pas xoom coob heev, tam sim no cov pas xoom loj yog. Ntshai os. Hmoob tuaj nim ua cas. Cov puag ta kuv tuaj dim dim, cov kuv chim kuv cais kiag. Nram no coob coob no. Es nab tsaj tuaj txhom nkawd, es nab tsaj tuaj ev. Tso ib tug muab phais kiag ho yog nej hais li. Thaum tas peb mus phais cov npib tsis tau tuag. Tsis ntshai, tsis ntshai. Muab phais txhob yuav quav, muab phais tiag. Cov no txhob noj quav yog. Txhob noj quav, muab cov no cia ib qho. Cov no muab cia ib qho. Tau qhov nej hais li los pas xoom pem ntses na, hais li nplai saud, nws chob chob tes ne, nws chob chob nais los mus ne. Nej txhob mus ua tsis txhaum plaub. Kuv qhia nej, qhia lub tshuaj xom los koj tsis luaj rau nej txhob mus kom seb tsis nyob tsis. Ib ntxuav pab tab kuv los tham qhov no coob ib tag ib sim neej na. Tseem tshaj es cov ntses yus muab tso rau hauv lauj kaub es, coob tshaj qhov ntawd. Tsis tau tas. Cov loj, tib tug pom ntses keem, cov no tus ti. Kuv mus ya lub. Ntses luaj nkaus no, keem ntxwv, ntses keem khi ntswg, pam mooj na, pam mooj na. Ntses piab os me nyuam yaus. Ntses pos na. Nej cov tsis tau pom ntses dua na. Pam mooj na. Ntses qau. Qhov no yog qhov txhom laib nkaus los rau no, tseem txhom mus ntxiv ces tseem, tej zaum tseem laib plaub tsib qho npaum qhov no ntxiv. Cov no ntses keem dub, cov qab nqaij na. Noj mas yog ua zoo hau mas noj mas txham. Khauj khaum, pom, khauj khaum txhom laib ib ob tug xwb. Koj tsis paub txhom nyuab nyuab los. Ua nkaus tus ntses piab, ntses piab txwj piab laus. Tus ntses piab 100 xyoo os. Tus ntses piab koj, tus koj ntses hu ntses piab loj qhua lawm ne. Ob tug ntses piab loj heev nkaus. Koj khauj khaum tseem khiav mus rau teb twg, dej peb cais tu tas koj tseem khiav mus qhov twg thiab. Nyuag dej nyuag nyob no tiag. Peb mus rau toj muab hauv pas dub hauv los.